Radyaw na adlaw mga Surigao nun, dali kami sa AC Mini Hardware mga kaigsonan diri sa Nueva Extension, Surigao City. Kay gumikan sa amo tagtabangan na bayay na magtiayon na ilataganjo mga kaigsonan mo atopan ra bayay no og plywood mo na mga kaigsonan. Dali kami sa AC kay para matabangan namo amo taganyo para maka-sponsor sa na tindahan mga kaigsonan kang Kuya Dodong mga kagusok. Yan mga kagusok, shout out sa atong mga viewers o sa atong mga followers no kung kamamalit diri sa mga gamit pangbayay, kumpleto sila mga kaigsonan sa AC Mini Hardware mga kaigsonan diri sa Nueva Extension tapad sa ato public market mga kaigsonan no. Salamat kang Kuya Dodong. Kuya Dodong, salamat sa imo sponsor. O may kasulti. Ay, tinuore magbalos ko. Yan mga kagusok sa sobra ka kuan ni Kuya Dodong na masipogon sa mga istorya mga pa ipaabot sa mga tawan mga Surigao nun. Salamat kuya sa imo sponsor sa ato tun gamay na bayay na nanjo sa amo, gumikan sa imo pagtabang sa dali na dool kami sa imo mga local vlogger diri sa Surigao. Daghang salamat Kuya Dodong.